Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Brother or sister, have you ever thought of going London and New York City? Hey. I wanted to go to London and New York City. Oh, money problems. Oh, money problems. Going. Likey. हेलो अंकल, नमस्ते। चलो काम की बात पे आते हैं। कूतरे साला देख कर नंबर डाल कर अब आप ये पूछेंगे कि आप कितने पैसे कमाते हैं। Likey. 나 좀 봐. 나와 차례. 아니 감까지 니 멍멍 소리 본 거야? 안 보면 붕어? 이? 멍멍 때문에 릴라도 그래. 나이 나는자. 나게 붕어. 둥빠빠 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 둥빠 둥빠. Likey. 말하지 마 하다 그냥. 키베까. 하다 키베. ang tama kibaya je bukina ni poro ngasi bosa da apra sikina ni phashina 말하지 마. 키바만 이제 다 설마 불리 설야. Likey. I give them a cure with a fresh new album. A rider, provider, bring the heat, yeah. I will bring the fire. I'm a name kid. Likey. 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 काश मेरे पास भी कार होती यार। काश मेरे पास भी बाइक होती। काश मेरे पास भी साइकिल होती यार। काश मेरे पास भी पैर होते। Likey. बेबी अब बियर भी रहो। नहीं मैं तो बस सूंघ रहा था बेबी। ओ हेलो, तुझे बियर पकड़ने के लिए दी थी, गिराने के लिए नहीं। वापस कर। ओह इनकी बियर थी। Likey. Fuck my species, I'm the feces. They repeat, back my CC, just pop the CC. Now I'm